Maulota paihutihut terpukon panurirang Amos menguluma di masa Raja Jerobeam II. Raja Jerobeam II anak ni Raja Yoas. Jala Israel hati-hai bagi dua, Israel Utara dan Israel Selatan. Nah, jadi masa kejayaan do masa do hadu maon manang kemakmuran hati-hai. Jala kemakmuran ini dakolan secara ekonomi termasuk do secara militer. Jala tung masai gudang duha majuon na masa hati-hai, termasuk perluasan wilayah ni Israel Utara alani haguguon do hadu maun nasida. Jala tung masai denggad do ganup nasa idaun Israel hati-hai molosia duru alai boha di bagasan dusu songojolma namar pahian na yas alai yang do di bagasan nunga gudang akana humurang. Jadi molo mangihuton buku panurirang Amoson, sebenarnya masih ada kritikan ni panurirang. Jala hatani debatado na dipasah ni panurirang Amos. Si paingo nasiat debatado lumobi tuaka pemangku jabatan manang stakeholder ni harajaon ni Israel Utara. Di paingok do di hananakok manang di hatibon manang di hadumaon ni bangsoi asa unang marlomo-lomo mabain uhum, unang marlomo-lomo dinalaho patupahon ganup nasa aka narikot di dirina alai dan dipikir hobbe bangsoi secara kolektif mana secara universal. Jala molo memang tapatudu si tuganup nama sa dihitape di bangsot tahun ra ngajuk-juk tabigi hukum di Indonesia tajam ke bawah tumpul ke atas dina tajam tutoru alai majal lo yang go tugijang alaniaha memang nasida pemegang hukum, nasida pelaku hukum, jalan nasida do na diguare muse dinalaho siulahun humi yang go masyarakat holan objek dihukum do. Jadi hira adong do dihita jolma di tonga-tonga ni namar bangso menganggap dirinya debata tudungan na jolma. Unang ala diguguna manang superior na gabi adong dibahen jolma na inferior na met laos di palidak-lidak na pugus di babugus-pugus na hacit muse laos di bahem ma lam tu hacit na ino na masa nang pejaya manang marhadumaon harajaun Israel Utara dan yuluhun di Jerobeam II alai namora lam mamora na pugus lam marpugus imana masa hati-hai. Jala hukum tidak adil, hanya berpihak kepada yang memiliki harta dan kuasa. Manang adong istilah kan melohya berkendara kita di jalan adong mata jaha dipuli di mobili jangan ngatur kalau tidak donatur nenek hari song lima unang mangatur molo sorong nani leom winna gitu unang mangatur molo sorok kepengmu kira song lima hata ima gobaran na di tonga-tonga di bangsoi ido bae di paingo debatana sida marhite-hite panurirang Amos
asa marhabu baun nasida una kolan ganup nasa hagugu on na di portibii hagugu on ni habangsoon maradupun ganup nasa bangso nasing alai dang margogo uhum. Kekuasaan bisa kuat, tapi hukum harus juga kuat. Munangat tong kekuasaan kuat, alai hukum gabi lemah. Hamoraon lem tumorana, alai ianggo hasit tongan lem tupugus na do hati hai. Jala imana dikritik, laos didokma marhite-hite turpuk jami tahun, jadi margiling-giling masongo naik uhumi, jala hati goran songon sungai naso olo marsik, ima pangiduan di debata. Artinya, songon Indonesia nama dok dirina, kita adalah negara hukum dan hukum adalah panglimanya. HP nama masa, tabaid do hukumi, gabi alat pamonako kita paluahok kita alai pataluhod dongan ate pataluhod dongan tanok majodongan dangarong nama katai aloh taringo tusada bangso alai gabi pataluhod dongan pamonako kita paluahok kita makurung dongan mana dipakai jolma diganup nasa nama ngasahon huaso dohot aka sinadonganna alai dang dipakai ganup nasa hukum manang uhum namar lakui pajong jokon hati goran doho hasit tongan alani takas didok hata ni debata mar hite-hite panurirang amos pe asa diulahon ganup nasa uhumi alana aha bicara keadilan memang bukan bicara semua kaya, bicara keadilan bukan bicara semua memiliki struktur atau pada struktur yang sama. Alas ada presiden naik kusudi presiden dang buitong 3 menteri kusudinya menteri 500 DPR RI naik 500 ngabi sudidian masyarakat Indonesia gabi DPR dang songoni nanti alai ganup nasa na adong di struktur na mangulahon hobar tua kaulaon na ido na pinang idona ate ahama ulaon ni raja ahama ulaon ni ganup nasa akasuldaduna ahama na mangulah na gabi ulaon ni si jalobeo ahama ulaon ni ganup nasa masyarakat boharo na sida maparrohahoni itu to. Jadi secara sosial merpogus do bangsoi nang pemamora secara partodio pesongoni ate memang perbue ini partodio ni nasida mai nama saya alaniaha ternyata di partodio nasida pengadau sian pangiduan di debata perbue nama hapapatar nama saya nak kaning jadi seluhutna nama sa di tonga-tonga ni bangso Israel Utara nama mora jalan bulak nagugui HP nagale napugus jala naguk hagaleo diadupan ni debata ala partodion na do nasongoni bohama partodion na rona sida tu bagas joro na dipangasahod dirina nama hepenga huasona mungkin pangkat dohok jabatan nak alai dang dipangasahon na sida di Batawi sotar pangasahon dirita tu adupan di debata sasit tonga ikut debatai do nata pangasahon jala memang rope na sida holam memikiri narikop pilihan do pilihan ni isarana rupani songo pilihan situ tungon basongo kita marupani adong mat pilihan dangalan diganup nasa pilihan ni dangi alai na perjolo na mamilihon dirina do rohana do na tutudo siyan sa luhut na ngulunay bana dinalaho pasahaton pilihan ni tang pilihan gabi ukuran alai rohana do na gabi ukuran ahamala bana tapasah pilihan alai yang gorohana dan yes
ahama labana tapasa silehon-lehon alay songo dia ma rohatta dinalaho mangalehon yes do tulus do ate manang adong donasing mabahen pilihan gabe transaksi kan seolah-olah songo nido upasa mapilianon pilihan aha pilihan situ tungon aha mapilihan situ tungoni anak ni biru-biru tunggal asa songo dia asa sesa dosaku berarti dos do ganuk nasa haporseau ni dohot transaksional na korup itu kan ala memang ala transaksional na korup do nama sa ditonga-tonga ni bangsoy na yung songo ni dibayin na martuhani dang boy so konsep ni hajol maon haportibion manang hanegaraon manang habangsaon na pinasa ni debata si hanguluhonot tonyaka bangsonay sa sitong nah jadi ido dibayad di do dia 25 tungadong maakapilian si potongon doho si pangano di pasar tamu tua di halongonan saliling di palua si 40 tahun hamu ali pino parni Israel saliling di parhorsian nasido 40 tahun suarong dipanggil Tuhani si songoni ale di palua do nasida di ramoti do ate di pasu-pasu do ido sa sitong jadi na perjolo sahali dang alani piliani alai binahen niya sini rohani di batado ate ala holong ni rohani di batado ingot tita diganup nasa pabahenan nai asa ingot tita muse mangulah holomoni rohanai itu to baru namang ihut itu atong usungom muna ma udung-udung ni raja muna rodio ujahan di gana-gana muna tole bitang ni debata muna akan nabinahe muna dihamu alaniaha dibain nasida do akan debata silibam musik gabe di paloa si rubiam dua do manoba akan debata siliban manang debata pagan dinalaho si sombao ni bangsoi rodo tu bagas joro sarupa don waing ibolo tabu tu konteks tan waing rodo tu gereja alai tong rotu datu marsobba tu debata tong marsobba tu bigu ate siulahon manang si tangihon akahasitongan alai siulahon najorbut ditangihot tong narwai sarupa doi si hawa pe porsea do di debata ale tong porsea mana di sibolisi medebu matu bagasan dosa kan di donwai porsea do mana tu debata alai porsea do tong mana tu sigolis dosa mai ate ima hadabun laos ido na didok ni debata marhitesiamos jalan yang uhumon nama muse bangsoi ikut terbuang nasida ke Damaskus jadi memang somalna songoro dari pada tido ganup nasa paranguluonom alai binahen ni proses mai alai bolo binahen ni akahahurangat do binahen ni saluhut na ganup nasa pabahinata manang konsekuensina itu berbeda tong bolo roda di padati memang ikut ditoru digijang di tonga-tonga ibane samardalan padati alai yang gobinahen ni aka pabahenan nasilap nahurang nasala ba dan songori dipangido di Batak jala dipaingok mabangsoi asa ingoton na adong do di Batana marhuaso dewa aha dewi aha di batas sileban nadia harwa nalubi berkuasa seniban jadi bolo saya ditorusod do pesongoni ikon terbuang manasida jala di pasah tu bangso Asur manang Damaskus ade jadi alani damang dainang dia kahita selalu nama majuate damang dainang nih kungsi marsihohot tu hasitongan sasitong naon si paingok mau si paingok dihita jala bolo isuk kunamang situa espajeta penaking buhano bayadota ate di pernyataan nasida taringot tu turpukon buhano bayadota nuaing
taringot tu na marsiho tu asitongan. Taringot mak. Dang uluat ta nagabi di bata. Manang uluat di negaraon nagabi di bata ta. Iba na tetak duluat ta. Ikonargado ba inotong. Ale taringot mak. Di bata tay tetak do di bata na lubi berkuaso siyan sa luhut na nasanado. Dang bainot tay ba nagabi kanakanan. Ate. Dang bainot tay ba nagabi halo. Daw. Alai dohot mahita marsiho tu hasitongan ni. Hasitongan ni di bata. Molotung peti berketidakkeadilan bangsot tahun bolo dihita unang masoni. Makana kehadiran ni huria di tonga-tonga ni masyarakat pe ikut takas do sasitong na panodang yon. Ikut takas do ganup nasa aka saluhut na hasitongan na. Tidak mau goyah. Unang ugabe humordit alani mek na dang. Ale tabereng habelgaw ni di batata. Tabereng hasangapon ni di batata. Jala marhite honima dapotta ganup nasa akahaguguun asabuhi hita marsiho di hasitongan na marhatigoran hasitongan na marholong ni roha hasitongan na marhasangapon na siya di batak. Ima nagabi tabana siya kami